nasiat itunggal may sa kada kami. Ang mong dagiti aramid ni Apo Diyos sana Apo may libid ka Apo. Ganyaman Apo ti makita mo saan nga nasiat mo na aramid ni Apo Diyos. Mo dapat kami ti pamakawan ken ka Apo. Binisam dagiti biyag ni, dagiti puspuso ni, dagiti panpanunot ni Apo. Tapno may karikam Apo. Nagdayaw ti daytoy nga rabi Apo Diyos. At Apo, haleluya, bendisyon ti tunggal may sa kada kami Apo Diyos. Bendisyon Apo, dagiti puspuso mi Apo nga pagdiswan dagiti sasaom Apo Dios. Dagiti nga sasaom Apo, maitalima nga nasiatit ti kaunggan ti puspuso mi ket aramiden naman den Apo tinakay panggepan dagiti sasaom Apo. Kababaan Apo ti panagdengeg mi Apo Dios, mapadakkel dagiti pamati ti tunggal may sa kada kami Apo Dios. Nangruna Apo ti karamaten Apo nga dipen mo dawaten mi Apo iti agtultuli Apo nga panangkulot mo tinanggalan nga bibig na Apo Dios. Dawaten mi ti panang ilingad mo kinkwana ti krus mo Apo Diyos ket sikati makita na Apo kinkwana Apo Diyos ket anoy karam Apo tro pag anointing Apo ti paay mo ti malipon mo Apo Diyos usara makas kalusugan ti pamindisyon mo daytoy malipon mo Apo Diyos ket Apo dagiti sasaom mayigkas na Apo nga nasyat kala kami Apo magdengeg Apo Diyos ken uray pa dagiti buya Apo iti Kristo dawaten mi kadi Apo ket panagkonpiktar mo kadagiti tattao Apo. Haleluya, haleluya. Saan mi nga kaya Apo nga balbaliwan na itibiyag itunggal may sa kada kami saan na nagsikalang Apo. Di makapagbalbaliw ka nagitibiyag ni Apo Diyos. Kakararag niya kang kanayon Apo. Nagitinayon ti pamilya ni Apo Diyos na saan pa niya rin ti panakasalakan Apo Diyos. To masidagan mo masidag Apo tiyay mo Apo Diyos. Sumarda Apo nagitoy Apo nga arabitin mitap no. Madano, may danon ka na kwa na Apo. Nagitisan Apo nga makaintindi di Lugano. Apo nagitipana ni Apo nga Lugano. Dawatin ni kadi, iti parang pulot ko. Apo Diyos, ika kumaapo. Hindi nga daladin doon. Nagitisasaw Apo. Nagitoy Apo Diyos. Nga ramidin. Kaya balasat mo iti agipin mo Apo Diyos. Kumaapo, paiman ni nagitinabat-bati tayo nga ramidin ni kaya ka Apo Diyos. Ket Apo si dalang Apo ti mapadayawan Apo ti daytoy nga rabi. Yaman kami daytoy ti dawat ken kararami tinapatutunan nga natin Jesus na. Amen. Hallelujah. Suzuki
Dagiti sasawang apo nga palasat mo, ti alitin mo, Apo Diyos. Hallelujah, hallelujah. Sapay kong matanda, aramin din na kadagiti biyak, itong galmay sa apo nga dungog. Nagruna apo ka na kami nga dito, Lord. Hallelujah. Kung uray, tayo dagiti biboy, Apo, iti pispo. Kat Apo, paimamin, Apo, iti ay-ayatan nga dito mo. Kat Apo, sikan Apo, ti makamukin ko na may siya na Apo na siya, dagiti sasawang Apo. Kat dahil iti dawat yung kararami, tinapatikunin nga na Jesus na po. Amen. Thank you. Praise the Lord, hallelujah. Imbag nga rabi tayo amin kakabsat, kablawag tayo, tinapatay kanagan niya po tayo nga Yesu Kristo, sa manubot kayo ng isalakan, kada tayo, kablawag dagiti kakabsat, nga agbibuya kayan agdegdengeg, itot tayo dahil kong rabi, the Commission for Christ Fellowship, kumablaw kada kayo amin kakabsat, Jaman kami iti pananglukat yo, kadagiti pagtaingan nyo, kastameten, kadagiti iPhone yo, iPad yo, computer yo. Jaman kami tal inukan nyo, tapnon usarin nyo, nga mangbuya, mangdengeg, kada kami. Ito, Commission for Christ Fellowship. The Commission for Christ Fellowship, kaya't masarakan dito, 6678 Mission Street, Tele City. Praise the Lord. Kaya't no, dadagiti kayat yung nga sa lutsoden, kaya't yung patulungan na kayo, ti panagkararag, ag-request kayo ba, kadagiti prayer request yung karapsat. Kaya't ti Commission for Christ Fellowship, kaya't siraragsak na tumulong ka na kayo, tapnon ikarkararagan na kayo, madaydayo kinapatid na nagan ti Apo. Kaya't no, ada kayo nga padang nga Ilocano, ada kayo dito Bay Area, ti Commission for Christ, ket silulukat nga mangawat kada kayo, ket siraragsak kami nga serbi kada kayo. Masarakan laeng ulitin kadi, masarakan Commission for Christ, dito 6678 Mission Street, Delhi City. Nalakalaeng nga masarakan dito kapilya tayo dito, iglesia tayo dito, Commission for Christ. Kaya naragsak kami, amin dito nga magpasangbay, magikadwa ka na kayo, tapos kadwa na kayo, nagdaydayaw ka nagserbi, kaya niya po Diyos, madaydayaw iti Apo. Nagkararag tayo kadi, managparabor nga Diyos, ang aming nga nasantuan, Apo, madaydayaw na itanapatay ganagan mo, agyaman kami launa ya po Diyos, kadag iti adu nga ayat, kaya kinaimbag, Yo kada kami, agyaman kami Apo tamarikrik nami, ti kadam kada kami ditoy, agyaman kami Apo Diyos ta dagiti ayat mo ket adda akan kanayon kada kami. Apo nagtakderen to adipen mo nga aramaten iti dayto nga rabi dawati kadi nga pulutan na kadi aramaten na kadi Apo nga kalasugan ti bendisyon. Bigbigak Apo nga basita na kadagiti kabaylan. Ngem Apo dakkel ti panagtalek ko ken ka, nasikat itumulong kanya sikati agsao kanya aramaten na kadi akalisugat ti bendisyon. Bendisyon namin diti kakapsat nga dengeg sapay kadi Apo nga ipakaawat mo kadi dagiti saom kadakwada madaydayaw deta na patignagan mo. Kaya Jesus nga po mi dawatek amin dagitoy. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Iti daytoy nga rabii kapsat ket basahin kada kayo ti paset ti nasanto nga surat dito libro ti Matthew chapter 7 verse 24 agpatingga ti 27. Ket kastoy dagiti sao ti Apo nga mabasa ditoy. Ngarod siya sino man adungeg kadagitoy asao ket tungpalen na ida. Mayarig iti masirip a taon nagpatagder iti balay na iti rabaw ti bato. Nagtudo ket nagangin iti napigsa ket naglayos saan anarbaday ta abalay ang sipod ta naipatakder ti rabaw ti bato.
ngem ti siya sinuman adungeg kadagito asao ket dinatungpalen mayari iti maag a tao nagpatagder iti balay na iti kadaratan nagtudo ket nagangin iti napigsa ket naglayos ket narbaday ta balay nakamamat iti pannakarbana idin na isaon ni Jesus daytoy nasdaaw dagiti tattao iti wagas ti panangisuro na nangisuro akas maysa nga daan ituray saan akas kadagiti mamaestro da iti linteg ni Apo Dios bendisyonan na dagitoy nasasauna isuda nga may basa iti daytoy nga rabii manipod kadagitoy nga sasao ti Apo alay kadi daytoy nga mensahe nga kayat ko nga pakibinalakadan itata iti daytoy nga rabii getting direction for your life. Getting direction for your life. Alaen gon-oden ti panangiturong wenno panangiwanwan ti biag. Praise God. Hallelujah. Idi Domingo sinalaysay ko kada kayo kakabsat may papan ti panagbiag iti masakbayan. Nakita tayo ti sao ti Apo kada tayo kakabsat nga kayat na nga adda kuma turong dagiti masakbayan tayo kada ti panagbiag tayo kakabsat. Adda kuma turong ti panagbiag tayo. So ay daytoy nga ragi kayat niya po Dios nga datayo laeng iti mangiturong kadagiti panagbiag tayo. Kakabsat pagsasaulaeng iti Apo kada tayo no aramidan tayo no tungpalen tayo no agtulnog tayo kadagitoy nga sasauna. Dagiti duwa nga tao nga dinakamat ni Apo Jesus ditoy chapter 7 verse 24 agpatingga ti verse 27 agpadpada dagitoy nga tao agpadpada dagitoy nga tao ngem pinanaganan na ti maysa iti masirib pinanaganan na met iti maysa iti maag apay kapsat nga pinanaganan na ngamin daytoy apay nga pinanaganan na ti maysa maag apay nga pinanaganan na ti maysa masirib daytoy ti nagdumaan da agpadpada da nga tao ngem dagitoy nga duwa sa bali ti panangiturong da kadag ti panagbiag da kakabsat adda ti dimngeg adda ti saan nga dimngeg adda ti nagtulnog adda ti saan nga nagtulnog kadakwada isumala iti nagtulnog pinanaganan na iti masirib dahil may tao nga saan nga nagtulnog pinanaganan na iti maag kakabsat no apay nga pinanaganan daytoy masirib gaputa inaramid na dagiti nangeg na inaramid na dagiti nangeg inaramid na dagiti nasursuro na ngem daytoy tao nga maag naisuro amin dagiti no anya ti naisuro iti daytoy masirib isumet iti naisuro iti daytoy maag ngem daytoy maag saan na nga tinumpal, saan na nga sinurot, iti na ibagbagak ken kuana. Isu nga hindi may tinapig sa nga layos, may tinapig sa nga angin, dahil ito'y tao ang nagtulnog ng surot, iti na ibagbagak ken kuana, saan anaan ano, hindi may tinapig sa nga daluyon, napig sa nga angin, napig sa nga todo, hanggang ano, dahil balay na, nga pinatakder na apay gaputa sinurot na dayjay nangeg na sinurot na dayjay plano anaited kan kuana sakbay ang nagpatakder iti balay ngem daytoy tao amaag agpagpada iti naisuro agpagpada a plano iti naited kan kuana ngem daytoy maag saan na nga sinurot han na nga saan na nga sinurot dayjay plano ang masapol apatak diren na ijay kadaratan basta inkali na dayjay adigi na
basta nagpatakder, simple laing di pa nagpatakder na, nga manyangay. Idi may tinapig sa nga angin, idi may tinapig sa nga ayos ti tanom, dahil balay, kunana ditoy, nakapalpalalo iti pan nakarbana, nakapamak iti pan nakaarbana, nakapamak iti pan nakadadael na. Dahito'y balay, kaya't nayanod pa'y, dahito'y balay na. Iso nga, makita tayo dito'y, iti tao, nga saan nga dumdumneg, saan nga sumursurot, dakkel iti pakadadaelan na, dakkel iti pakadusaan na. Gapot ay bagana dito'y, nakapamak iti pan nakarbana. Kastamet ti pamati, iti may isang tao, no saan nga dumdumneg, kada iti may kaskasaba, may bagbaga, mag-adal, nakatado ka sakripisyo, nga aramiden, dahil mangibaga, iti mensahe, kapsat, kararag, panangisaganan na iti mensahe, iti panangibaga, iti panangisuro na, kada ito'y nasasaon niya ako Diyos. Ngayon, no di tao kat saan nga dumngeg, awan bason ni pastor, no di tao kat saan nga katinggen, gaputan na ibagan iti plano, tapno iti kasta, kat saan ang maladael, saan ang mapukaw, saan tayo ang mayadayo kay ni Apo Diyos, at dadag iti masapul, asurutan tayo, madaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo kakasat. So nga, masapul nga, datayo met lang iti mangiturong, dagtibiyag tayo. Adda dagiti, abdalain dagiti may suro kada tayo aramidan tayo. Abdalain dagiti may baga kada tayo. Ket dagiti may baga kada tayo, hantayo nga pagdaksan. Saan tayo nga pagdaksan? Nga duma, pagkababalawan tayo met, gaputat di tayo met sursuruten. Di tayo met aramiden. Nulad duma. Iso ako nakili Domingo, nga nulad duma kasla, nagdagsen dahil panakaawat nyo, kada iti mensahe, ngay bagbaga ti Apo, kada tayo, ngay palpalasat na, kada iti adipen iti Diyos, kada iti papastor, kada iti mangit itad, kada iti Bible study, ngararamatan iti Apo, kapsat. Nung dumakas na dadagsen da, ngam saan ang dadagsen? Ngam datayot man padagsen. Iye pan nakadengeg tayo, gaputa saan tayo met ngamin nga, araramaten, hantayo met ngamin asursuroten, gaya iso nga matamaan dahil di puso tayo, gaputa, saan tayo met nga sursuroten, madaydayaw tinapatig na agad iti Apo. Isaludsod dito how can you direct for your life? Kasano, iti panangiturong mo, iti biyag mo. Kasano, iti panangiturong tayo, kada iti biyag tayo. Dahil iti saludsod itata. Adda kada kayo ti sumbat. Itata, iti daytoy ngarabii pagpadgen agkakasat. Kada kayo ngagdengdengeg, kinagbuibuya kada kami. Dito Commission for Christ Fellowship. Dahil iti saludsod. Kasano, ti panangiturong tayo, iti biyag tayo. How can you direct for your life? Nalagsen dahil nga saludsod, nalaka dahil nga saludsod, adda kada kayo, no kasanod pan nakaawat yo, nalaka nga ta dahil nga ramiden, when narigat nga ramidan dahil adda kada kayo kakapsa. Ngayon para kanya, nalaka nga aramiden, no suroten tayo, iti pagayatan ni Apo Diyos, kada itibiyag tayo. Gaputa dagiti, isuro ti Apo kada tayo, dagiti saod ti Apo Diyos, nga ibagbagana kada tayo kat saan tayo apakadagsenan? No di kat di pakapalaganan tayo ti sao ti Apo nga ibagana kada tayo kapsat. May isang tao ni Tom Jackson was very successful cooperate vice president. May isang presidente, vice president, iti may isang korporasyon. Dahito nga tao, he has a great job. Napintas ti trabaho na, napintas ti pamilya na, napintas ti pagtaingan na, napintas dahil tilugan na, awan ti iti makitam nga saan ka nasaya at tenkwana. Puro nasaya at amin, ti adda tenkwana. Ngayon may sa kapsat, ti banag
asaan anasaya at ije biyag na. Kapsat maysa idi saan anasaya at kenkwana. Ket daytoy nga Tom Jackson ibagana nga ije kaunggan jay puso na dayjay biyag na he was bundle of nerves. Napno kadagiti adu apa nagnervyos. Napno kadagiti adu apa nagdandanag. Kapsat ket kunana my life is so complicated. Complicated ti biyag na. Nagpintas ti trabaho na, ado ti kwarta na, nagpintas ti lugan na, napintas ti pamilya na. Amin nga daken pa nagsayaat. Kapsat ngem dayjay biyag na, dayjay puso na, napno ti panagdanag, agner-nervyos akan kanayon daytoy nga tao. Kapsat ket awaten na, admitiran na nga isukat urid iti inaldawal daw. Kapsat urid iti inaldawal daw. Ket kunana daytoy nga tao, I want help, I want help, I want help. Daytoy ti pukpukaw na, daytoy ti bagbagana. I don't know where to turn. San nga muna nutoy? Noan niya tinikubel na. Noan nutoy ti papanan na. May sangal daw. Nanged ti may sanga pastor. Daytoy ibagbaga kini pukpukaw. Daytoy nga tao, I want help, I want help. Kunana. Nanged ti may sanga pastor. Ni Pastor Ed Hinson. Kunana. Daytoy nga pastor. Kapsat. Pastor Ed Hinson said, try to turn to the Bible. Padasen kunana nga lukiben ti sao ti Apo. Ket ijay masarakam ti sungbat. Masarakam ijay ti sungbat. Dagiti panagdandanag mo, dagiti parikot mo, dagiti problema, masarakam laeng kadagiti sasaw ni Apo Dios. Malaydayaw tinapatid nga nagan iti Apo. Ket daytoy kapsat in pakaawat ni Ed Hinson, iti daytoy nga tao. Tapno iti kasta mapukaw, madadael kumalaeng, dagiti adu nga panagdandanag na, dagiti nervyos na, iti panagbiag na kapsat. Isu nga nadakamat ni Pastor Ilat Abigat, may papan iti worry. Ket iti daytoy manen nga rabii kapsat. Kaya't manen ni Apo Dios nga ipasingker, kaya't manen nga ipalo up kada tayo isao ni Apo Dios ngay papan iti daytoy uri kakabsat. Isu ako na ti danag aramidan na agsak na agwaras. Makita yun aramidan dahil panagdandanag agwaras agas may nga sakit iti biyang ti danag kakabsat. Itingatwen dahil adu apas pasamak iti biyag. Ket saan ka anaragsak gaputapan panunutem dagiti dandanag, panunutem dagiti problema, panunutem dagiti pakadagsinan iti panagbiag. Isu nga saan nga maikat daytoy a panagdanag iti biyag iti maysa nga tao kapsat. Isu nga nagdanag ka, maaddan ka kuma iti kabailan, nagtalek kani Apo Dios. Ulitek kadi. Nagdanag ka, maaddan ka kuma iti kabailan, nagtalek kani Apo Dios. Nga ni Apo Dios, isu ti mangituray, iti dayta pagdandanagam. Isu ti mangituray, iti dayta problemam. Isu ti mangituray, iti dayta pagnernervyusam. Isu nga nagdunga ko na tayo, apay nga ta nga nakadagdagsan ti barukong ko. Apay nga ta nagpartak ti panagbitik dahil ti barukong ko. Apay nga ta. Anya ti makaigapo nga ta. Ti makaigapo ngamin dahil panagdandanag mo, dahil panagnervyus mo, dahil problema. Isu ngamin ti mangitorturayan dahil ta panunot mo. Isu ngamin iti mangitorturay iti dahil ta panunot mo. Isu nga saan ko mga dahil idanag iti mangituray kada tayo ngem ni Apo Dios kuma isu ti mangituray mangidalan kada tayo kada iti panagbiag tayo malaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Isu nga kunana dito ijay Roma kapitulo 8 versikulo 28 kunana all things work together for good to those who love God. Praise God.
Sa bali nga version ko na all things think together for good to those who love God. Malaydayaw tinapatig nga naganit ako. So, iti dahito yung rabii kakabsat. Kaya't niya po Diyos, nga no agpanunod tayo, agaramid tayo, uray hindi tayo nga dagiti problema. Uray hindi tiyempo dagiti adda pakadamdanagan tayo. Masapul nga panunutan tayo kuma iti agaramid iti naimbag. Narigat iti agaramid iti naimbag. Narigat iti agpanunot iti naimbag. Nagdandanag ka, nagproblema ka, agnervyos ka, kenda dumapay, nakatadot pan panunutan tayo, kapsat. Ngam ti saot ti apo ibagana kada tayo, nga masapul nga nagtrabaho ka, panunutan ti agaramid iti naimbag. Panunutem, tagaramid, itinasayaat, gaputa, ni Apo Diyos, isuti tumulong kada tayo. Kung na dito'y, Roma 8:28, amo tayo, kadagiti amin abanbanag, trabaho ti Diyos, para iti pagimbagan, akadwana, dagiti agayat, kenkuana. Makita tayo dito'y, kapsat, nga, amo tayo nga ni Apo Diyos agtrabaho kadagiti su amin nga banbanag. Madaydayaw tinapatay ganagan ti Apo. Ni Apo Diyos agtrabaho ti Diyos para iti pagimbagan. Pagimbagan. Hanga pagdaksan. Makita tayo dito'y. Pagimbagan, isursuro, kentrab-trabahuan ni Apo Diyos, kada hindi panagbiag tayo. Ayan makita tayo kakabsat, iyan teksto tayo, nga trinabaho ti Apo, dahil plano, dahil structure, nga patakdaren, dahil ito'y duwa nga tao. Nagtrabaho niya Apo Diyos, mabalin nga dahil panagaramid nga, iti plano na, nagmalmalem, nagpatpatnag, mabalin nga sana pa inturturuganin. Dahil ito'y nga panagaramid, iti plano. Ayat na laeng nga nasaya at ipatakdaren dahil ito'y duwa nga tao. Kakabsat, ngayon niya nga tinapasamak, nagpatakder ti maysa, saan na nga sinurot, nagpatakder ti maysa, sinurot na, imay ti layos, hanganan ano, dahil balay na, dahil ti maysa, imay ti layos, naiyanod ti balay na. Iso nga kakabsat, tilaeng pagtrabahuan ni Apo Diyos, iti pagimbagan, kadagiti tattao laeng, nga garamid iti naimbag, madaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. Iso nga lugi dagiti tattao, nga saan nga garamid iti naimbag, taawan aramidan ni Apo Diyos, kadakwada nga naimbag, kakabsat. Inaramidan ni Apo Diyos, iti kasayaatan, intednan ti anak na abugbugtong, kada tayo, tapnon, mamati, ken edad tayo kumati, biyag tayo, ken kuana. Imbayan ni Apo Jesus, diti rabaw ti daga, nagsagaban ni Jay Cross, yung anya ngay kinapasama, tattao, didawaten. Natangken ti ulo ti tao, didawaten. Agtrabaho lang arugan ni Apo Diyos, iti pangimbagan. Ngayon ti tao, di na pa'y aramiden, ti panagtrabaho na, nga nasayaat. Kapsat. Ngayon ang nilakad din, ni Apo Diyos, agtrabaho iti pagimbagan, akadwana. O makita yun akadwana. Siya sinot kadwana. Ti kadwana, dahil tao, nga agaramid, iti naimbag. Ura siya ba't kasalungay nagtrabaho at agaramid iti naimbag. Kadagita tao, nga didamit, deng-deng-geng. Diyan sa damit, nagararamit, itinaimbag. Agtrabaho kadagita tao, nga garamit, itinaimbag. Iso kasta ni Apo Diyos, agtrabaho, iti Diyos, para iti pagimbagan, akadwana, dagiti agayat, kenkwana, malaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. At may isa nga sermon, nga nangag ko, kapaset, dahil sermon, ni Jan Hagi. Kuna nakit, no ti may isa nga tao, pagpadaanan na,
maragragsakan na pagpadpadaan iti second coming when we rapture ngayon ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus kanumet when ni Apo Dios kunana ni Jan Hagi maragragsakan metten nga umay gaputa maragsakan nga umay para iti diay naragsak nga pagpadaan ken kuana. Madaydayaw tinapateg nga naga iti Apo. Isu nga kakabsat no kasanod ragsak tayo nga gururay iti pan nakaipangato uray ni Apo Jesus, uray met ni Apo Dios maragragsakan metten nga umayen. Maragragsakan nga umayen. Apay maragragsakan gaputa danto ipangato na. Madaydayaw tinapateg nga naga iti Apo. Gapo atad danto dagiti ipangato na. Ay katno awan ragsak dagiti tao na sumabit ken kuana mabati da dito ken agtuk danto iti pito tawen. So agpanpanunot kayo kapsat nagdengdengeg itatta kada kami ditoy Commission for Christ Fellowship. Ibagbagami lang daytoy pagimbagan tayo amin. Halang nga pagimbagan mi ditoy Commission for Christ Fellowship. Yan pagimbagan tayo amin, pagimbagan nyo agdengdengeg daytoy sa uni Apo Dios. Trabaho ti Apo para iti pagimbagan tayo. Akadwan na tayo. Isuan no agtrabaho ni Apo Dios iti naimbag. Magipagtrabaho tayo met ken kuana, magipagaramid tayo met ken kuana, magipagayat tayo met ken kuana. Gapud agtrabaho ni Apo Dios iti panagayayat na kada tayo. Apay ngayayatan na tayo. Inted na ti anak nga bugbugtong nga napo tayo nga sus. Malaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kas talaunay ti panagayat ti Dios diti lobong. Makita nyo, kas talaunay ti panagayat ti Dios diti lobong. Kaya't kung asaway iti daytoy nga rabi awan ti pipilian na. Itayaten na ni Apo Dios kakabsat. Awan ti pipilian na. Ngem no ibiyag mo ket di kamet magipagayat ken kuana magipagayat panaga awan ayat mo ken ni Apo Dios awan met ayat na ken ka awan met ayat na kada tayo isu nga masa isu nga kunana itoy koy kayat tayo nga dakamaten daytoy Roma kapitulo 8 bersikulo 28 ngem usigan tayo nga nasayaat daytoy nga sa ti Apo kada tayo agtrabaho ti Dios para iti pagimbagan akadwana dagiti agayat ken kuana madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Praise God, hallelujah. Ti Biblia nakalawlawag ti panangisuro na kada tayo nga ibagana not to worry. Philippians chapter 4 verse 6. Awan kumati pakadanagan nyo ngem tunggal agkararag kayo ti Dios agdawat kayo diliplipatan ti agyaman ken kuana. No daduma no agkararag tayo, sometimes we pray that our worries will go away. Ngem daduma sana pumanaw gaputa malipatan tayo met ngamin ti agyaman. Kakabsat malipatan tayo met ti agyaman. Ngamin nagkararag tayo matulungan na tayo ti Apo, nagkararag tayo nga ikaten ko kani Apo Dios dagiti tandanag tayo problema tayo inikat na dagitoy kada tayo ni nalipatan tayo met tan tinagyaman uray kumat langmet ko na tayo thank you Lord awan meten isuma ko na ti Apo ni dahil yung anak tinulungan pa di lang nagyayang meten no da tayo nga Ilocano akit at tinulungan tayo kat puna tayo nga Ilocano no da doon akit anya mo dahil nga taon awang babain na no da doon nadagsan dahil pa panangawa tayo anya no nadagsan di pa nakawa tayo yan basol tayo met ngagpaiso no da doon kaputa ni di kayo met lang nagyaman agpaiso no da doon get at the jet iya tugaw di lugan no da doon ket adati babae dumaket yung present dati yung lalaki yung present tayo met daya tugaw tayo ije babae ket ni nakatugawan dumatay nakatagder apon dumaket
may tuk-tuk pa, malukad na kami, Ijay Isabela, darapro na dumar, may timog pa, na-iyok na siya ng titugaw, di pa yan. Di pa nagyaman. Isa nga, nung nagduma, titao, isa nga, hantay nga dagdaksen, nung nagduma, nga mga awang babay na dahil ko na. Di pa yagyaman kay. Isa nga, masarap nga sursuruan tayo yagyaman. Malay dayo tinapatay nga naganit apo. Isa nga, ado dahil pa karikutan tayo. Ado dahil pagdandanagan tayo. Kararag tayo, tawat tayo. Nga kanya tibaga na. Dito'y, di yung lipatan ti agyaman. Dahil isa nga pa nagyaman, o dumakit. Kamat nga narigat nga ibaga. Ura mapilpilit ka, basita na ka, thank you sister, thank you brother. Agad dahil nakagag, agad, oh, nag-thank you man. So nga, bagay dayo ti apo, sursuruan tayo ti agyaman. Bagay dayo ti napatig, nga nagan ti apo, kapsat. Iso nga, saan nga pumanaw lugar dumaday ito eh, kada itibiyag tayo. Iso nga ado dahil ti pakasikuran tayo, pakadanagan tayo. Matthew Kapitulo 6, versikulo 25 at pating kadi 30. 26 kuna na dito eh. Dahil ito tikapuna, ibagat kada kayo, di yung pakadanagan ti panagdiyagyo. Mga ti kanenyo, kaninuman nyo, weno ti lupot apat kawesyo. San aya napat patig ti biyag ngam ti taraon, san aya napat patig ti bagi ngam ti kawes. Dahil tinulad dumat, ipakadandanagan tayo, magpro-problemahan tayo, kakapsat, dahito'y kanen, inumen, ken, lupot. Hantay ko maunay problema, dahito'y inumen. Gamitat ko meten, high class tayo meten. At battle water tayo meten. Kaya tayo meten, dahil tayo meten, magatgatangin. Iso nga, ang problema tayo, ititanom. Hindi ko ket, oray dalang, datayo DJ Sab, da kami DJ Sabela ket, oray dalang DJ Bubon. Mapalila tayo numenen, oray di dalang, nagkaling ka lang iti Bubon, iti igit, ti karayan, wano waig. Mabalin nga numenen. Yung bitatan, awanen. Iso nga, ang problema tayo, nagdandanag tayo, iti danom. Iso ako na dito eh, pakadaragan nyo, ti panagbiag yun, anya ti kanen nyo, kaninumen nyo, weno lupot nyo. Iso dagito, dagiti pakadandanagan tayo, kanen, inumen, ken lupot. Paglalo dahil ti panangan. Mangmangan tayo laro din, iti pangal daw. Kanyan to kalaki, dahil tayo manen, ito malen. Mangmangan tayo lang aro din. Panpanunutan tayo manen, anya, tisidaen tayo, iti pangmalen tayo. Anya lang, di na yung Ilocano. Anya lang, iti Pilipino, nagduma. Pakadagsinan tayo, pakaproblemahan tayo, mangmangan tayo laro din. Panpanunutan tayo manen, nuanya tikanen tayo, sidaen tayo. Into no malem. Malay tayo tinapatay, nganayan ako. Iso nga ilutel daw, at dati mamay, kuya tayo nga, inreservaan tip. Kaya tayo itlog ka naman. Praise the Lord, hallelujah. Iso nga mati tayo, adot pakadanagan tayo, adot pagproblemahan tayo, may pupan itikanen. Ay, ito nagkapsat. So nga pakadanagan nyo, ti panagdiag yun, ang nyo, ti kanen nyo, inumin nyo, wenulopot nyo. Kawes, dagdi problema tayo sa Zuma. Kapsat. Gusto ako na, sana yan napatpatig, itibiyag niyang titraon. Dahil pati sa lunsun, sana yan napatpatig, itibiyag niyang titraon. Iso nga dahil itibiyag tayo, napatpatig, itisangwanan ni Apo Diyos, kapsat. Iso ako na napay dito, napatpatig, tibagi ngem itikawes. No kumangamin no, saan nga nagbasbasol, dadan ka ni Eva. Di awan ko matagbagbado itat ta. Lakas po. Oo mo, nagbagbado itat ta, nuhang ko nagbasol. Tadi tayo awang magbainda, hantayo awang ko magbainda itat ta. Naawan ti, lupot tayo itat ta. Yung kanya raket din ti naramid, dahil ti basol. Kapsat. Nga malay dayaw, tinapatay ganagan ti Apo. Ni Apo Diyos, at inikan na tayo, tinadyusan, nga kinasirib. Tapos nalini kasta, kawesan na tayo. Ngayon ibaga namin, nga napatpatay, kailang dahil iba. No apay nga napatay, dahil ibagi, kawesan tayo nga. Malay dayaw, tinapatay, nga nagamit ti Apo. Verse 26,
Kitain nyo, dagiti tumatayab, di dagmula, di dagani, di dagipenpen, iti kamalig. Ngem taraunan ida, ni amayo sa dilangit, madaydayaw tinapatig, inganagan iti ako. So nga, nakaladot pa kasi kuran tayo, nakaladot pa. Dagiti pagdandanagan tayo, pagproblemaan tayo. Ngem, dagiti tumatayab, nagpaiso, di dapat agmulmula, di dapat agtrabaho, kaya da tayo, Apo, 8 oras nagtrabaho tayo, problema tayong tumanen, ito mabigat, ganyan kanan tayo, anyan tumanen, tinumen tayo, anyan tumanen, tibalunan tayo. Yan po na ni Apo Jesus, kitain nyo, dahil ito matayab, di dagmula, di dagani, di dagipenpen, iti kamalig, dagami di Isabela at Apo nag, pinadakilan mo, dagduma, iti kamalig, pagipenpenan ti mais, pagipenpenan iti mani, pagipenpenan iti irik, iso nga dadakkel ti kamalig ije Isabela. Kakabsat kaputa awan ti maudi nga awan ti mayat nga di adut apit na. Ngem anya ti kuna di sa ti Apo dagiti tumatayab sa dangag agipenpen sa danga awan handang mula. Ngem anya ti kunana kakabsat dapat pateg kayo tataraunan na. Ngem taraunan na ida ni amayo sa dilangit madaydayo tinapateg kanagan ti Apo. Kaya kunana dito saan kayo ayaan napatpateg? Ngem dagiti tumatayab. Praise the Lord. Napatpateg tayo. Ngem dagiti tumatayab. Verse 27. Siya sino kada kayo ti makapatidog iti biyag na babaen iti panagdandanag. Iso nga nagdandanag tayo, mapatidog tayo kaditi biyag tayo. Haan. Ngem nagdandanag tayo, adot pagproblemaan tayo, umadot ti sakit. Nula duma ora da kwarta tayo awan iti kwarta gaputa mapammet iti doktor. Gaputa agdandanag tayo metten. Ngem no awan dahil pagdandanagan tayo, kapsat sumisayaat. Tibiyag tayo, gaputa awan ti pagdanagan tayo. Kaya't addan niya po Diyos na tumulong kada tayo. Verse 28, apay apakadanagan nyo ti pagananay yo. O yan, apay apakadanagan nyo ti pagananay yo. Kitain nyo, ti panagtakkel, dahil tilir nyo ti tayak, di trabaho, when no gabel. Verse 29, yan kibagat kada kayo, oran ni Solomon, iti amin na kinabaknang na, awan kawes na, napinpintas niyang uray may sa kalaytoy, asabsabong. Verse 30, no ti Diyos kawasan na ti root, iti tayak, root nga dayta, into rubigat, may sumrod. Sana yan ang nangruna kawasan na kayo, nagbasit-sit din ti pamadiyo. Malaydayaw tinapating ngaragan iti Apo. Verse 30 kunanan, no ti Diyos kawasan na dagiti root, dagiti tayak, root nga dayta, ket inturno bigat may sumrod, sanaya nang nangruna, nga kawasan na kayo ti Apo, sanaya nang nangruna nga taraunan na kayo ti Apo, sanaya nang nangruna nga tulungan na kayo ti Apo Diyos. Malaydayaw tinapating ngaragan iti Apo, kasta ni Apo Diyos, iti ka napatay tayo gankuan na. Iso nga, kasanot pa nang overcome tayo. Kada ito nga worry, kada ito yung pakadanagan. Kapsat. Philippians chapter 4, verse 4 to 9. Yung adala lang iti 5, nga specific steps to conquer the problem of worry. Saan mo amay turong tibiyag mo, nagdandanag ka? Saan mo amay turong tibiyag mo, problema ka? Saan mo may turong itibiyag mo, no aduti pa kasiksikuram, weno pag nervyosam. Anya, umuna, nga step top no itigasta, makunter tayo kakabsat, dagiti paglandanagan tayo. Rejoice in the Lord always. Verse 4. Kanayon tayo kumang naragsak, magaydayaw tinapatay, ganagan iti Apo. Eso nga, tulungan na tayo kuman ni Apo Diyos. Verse 4 ko na kanayon kuman, ngagrag ko kayo iti Apo. Munak manen, agrag ko kayo. Iso nga, rejoice is a duty. Kakasat. Ti rejoice ket may isa nga duty. Pagrebingan. Rejoice is a rules. May isa nga bilin. Daytoy iti panagbiag. May isa nga nurutan daytoy. Kada iti panagbiag tayo kakasat. Iso nga masapul, nga agragpo tayo, agragsak tayo, amay paay iti Apo, iti tiyempo dagiti panagdandanag tayo, malaydayaw ti Apo kapsat. Iso nga ni Nehemias kapitulo 8, versikulo 10 kunana,
The joy of the Lord is my strength. Tirag-o ti Apo, isu ti pigsa. Tirag-o ti Apo, isu ti pigsa. Isu at the Lord is foundational in a relationship with God. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo kapsat. No adda tirag-o tayo, adda tiragsak tayo, isu dayto iti mga ramid. Iti napintas a pundasyon tayo, iti panakarelasyon tayo kanya Apo Diyos. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo kapsat. Isu manon madandanagan tayo, agner-nervyos tayo, awan ti pigsa tayo kapsat. Addan tinakita yung nga madandanagan, agner-nervyos, agkapkapsot, nabigsa? Nabigsa? Nakakita tayo? Haan? No di ka din, kabayatan na agner-nervyos, kabayatan na agdandanag, problema, no daduma, krapsay. Nakita yun? Isungat narigat na ito eh. Kapsat. Narigat na ito eh. Nga pasamak, iti panagbiag. Nasasayat nga, adda mapukaw kumadan ito ay pagdandanagan tayo. Madaydayaw iti Apo. Isu nga, ano adaragsak tayo, kapsat, natalunat tayo, madaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. Iti Proverbio Kapitulo 7, versikulo 22, kunana dito, a joyful heart is a good medicine. Madaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. May nga agas, iti naragsak, nga puso. Naragsak, nung naragsak ka, may nga agas na ito eh. Isu nga makaagas, iti naragsak. Madaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. Ngayon no, puro liday, puro nervyos, puro dandanag. Ay, alistot apit ah. Gaputa, no mapukaw, gaputa, ngapay nga alistot apit. Gaputa, apa, nuladuma, di kakayan, agnervyos kan, agkulaps tayon. Nakakas ka tao nuladuma. Kabayatan na, agdandanag, agnervyos. Pagamuang, agatultulid beten, agakudaap beten. Isu nga narigat na ito eh, panagdandanag. Isu ano, no madala ito yung panagdandanag, ikatan nyo da ito eh, kapsat. Paiturayan kayo kanya Apo Diyos. Malaydayaw tinapatay, ganagan iti Apo. Laglagipen tayo, ganyan po tayo Masu Kristo kat Diyos kapsat. Ni Apo tayo Masu Kristo kat Diyos. Kada iti amin apas pasamak, kada iti panagbiag tayo, malaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo. Iti tayo nga, nagdipas pasamak, ni Apo Diyos, adda amang iturong kada tayo, malaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo. Ni Apo Diyos kat adda namang iturong kada tayo, kada iti adwa pas pasamak, iti panagbiag tayo. Isu masusuruan tayo, iti agragsak, agrag-o, iti tiyempo, dagiti panagdandanag tayo. Bunak manen. Iwasan ko ma, yagagayon ko ma dahil kapag hindi panagdandanag. Ang mga lakad din, ag may saka, ito nagkipagtaingan tayo. Kahit ag nervyos ka, ag danag ka, ag kulaps ka, sino ay makatulong ka? Awan makatulong ka. Awanan na, no, awan makatulong ka. Kanya pa yung itibiyag mo, sangpet adda ka dahil niya bumalay, nes adda ka mutin nga nakaon na. Isu nga, ay Apo, hangapamod buteng daytoy. Hangapamod buteng, ng pagsayatan tayo daytoy. Kapsat, masako na pagsayatan tayo, ikarin tayo, dagiti pagdandanagan tayo, surusuruan tayo di agrag-o, agragsak, narigat man nga ramidan daytoy. Kapsat, narigat man, iti agragsak, iti tiyempo ti panagdandanag, ng pagsayatan tayo daytoy. Nuadda tayo iti presensya ni Apo Diyos, kada iti panagbiag tayo. May kadwa, kung nakita tayo, agragpo tayo, agragsak tayo, may kadwa. Let your gentleness be evident to all. Verse 5, ipakita yo, ti kinaanos yo, kada iti amin nga tao, asi degen tiya ay iti Apo. Praise God. Isu nga, ipakita yo, ti kinaanos yo, kada iti amin nga tao, asi degen tiya ay iti Apo. Itatay bigat,
Imbaga manen ni pastor, nga umayan ti Apo, asi degen iti ay na, iti dayto manen nga rabii, ibaga manen ni Apo Dios, isu nga mamati nga asi degen. No agdingeg kay tayo kadagiti online service, kadagiti pastor, kadagiti YouTube kaabsat. Ibaga dagiti mga kasaba, nga si degen ti Apo, ilat na ipatawgad manen, iti sao ti Apo. Karabsat, ipakita yu, ti ginarus yu, kadagiti amin nga tao, asidegen ti ay, iti Apo. Narigat ti agururay. At pagsasao tayo ng Ilocano, agbiag, iti agbiag ti paururay, ng matay ti agururay. Unag pa iso nagrigat, iti agururay, ng duma. Ngayon ibagat ti sao ti Apo, karabsat nga, agan-anos kayo, anak ko, kunana dito. Asidegen ti ay iti Apo. Isungagan anos tayo. Kapsat asidegen iti ay ni Apo tayo. Nga Jesus, malaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isungay pakita tayo. Ipakita tayo ken ni Apo Dios dayjay kinaanos tayo. Iti panagururay tayo ken kuana. Ti sao anaanos kayat nga sawen makayayo natepel. No abunget ti tao sana kayat nga sawen nga awan kinaanos ken kuana. Dahil tilaglagipan nyo kapsat. Ti sao nga naanos kayat nga sawen makayayo natepel. Ngem nga abunget ti tao sana met kayat nga sawen nga awan anos ken kuana. Awan anos ken kuana. Dati Biblia kunanan no abunget saan kuma ngagbasol. Isu nga no makaunget tayo. Saan tayo may palubos nga? Basol tayo umet ang amin. Tangamin nga agunget da, ado dagiti agunget. Kapsa ado dagiti makaunget. Agsao dati dakes. Agilunod da. Mangukum da. Kanda duma pa nga ramidan da. Nila duma, dati hangag kikinawatan ito yung pagtaingan. Allah, agaapadan. Tila adat tumayab. Tumayab ti pinggan, tumayab ti tayab. Tumayap ti kasarola. Ay, Apo tiladat mararamid. Iti nagtipagtaingan ulan duma. Yan kada tayo nga mamati kapsat. Nung makaunget tayo, di tayo palubos nga basol tayo. Nagunget tayo, hantay agsasaot dakes. Amen. Hantay magilununod, saan tayo nga mamukukom. Hanga tiladat mapagpabasol tayo. Malaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kapsat. Masapul ngagdiag anatepel. Masapul ngagdiag anaparbeng. Ket dahil ti kumati lifestyle ti panagdiag tayo. Malaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ammo dati Dios magigbig dati panakabalin na. Ngem ti kanito ngagdanag da ag problema da. Agtungtod da manen. Malipatan da manen ni Apo Dios. Ngem di damo nga dumdumngeg ni Apo Dios mangkit kita kalakwada. Isu nga, dahil tinagalipan tayo, no agunget, makaunget tayo, hantay nga basbasol, kapsat, at dati Apo nga dumdumeg kala tayo, at dati Apo nga mangkit kita kala tayo, malaydayaw, tinapateg, ganagan ni Apo Diyos. May katlo, don't worry, pray, di ka agdanag, agkararag ka. Awan verse 7, 6 and 7 ko na na. Awan kumati pa kadanagan nyo. Ngem tunggal agkararag kayo ti Dios. Agdawat kayo. Yuripipatan ti agyaman ken kuana. Away aywana na kayo tital na ti Dios. At di matukod apanunutan ti tao. Tapno na target ti puso ken panunod yo ken panakikay kay sayo ken ni Kristo Jesus. Malaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dahil may katlukat narigat nga ramiden. Dahil may katlo narigat nga ramiden. Dahil agdandanag ka, agkararag ka, agproblema ka, agkararag ka, agnernervyos ka, agkararag ka. Narigat dahil nga ramiden. Ngayon gusto mo dahil iti ibinon ti Apo. Kapsa dahil iti ibaga ti Apo. Ngano agdanag ka, agkararag ka kuna namet. Agkararag tayo. Iso nga dahil ito'y may katlo narigat karamiden. Nagdandanag tayo, ag problema tayo. Ngayon isumat dahil ito'y itibilin tapnon aramidan tayo. Don't worry. Pray.
Di ka gandanag, agkararag ka. Itiwuri ket sangalubungan dahito yan ang mapaspasamak. Dahil COVID-19, sangalubungan dahito eh. Ag problema, iti sangalubungan itata. Ngayon may bagati sa apo. Kakapsat, agkararag kayo. Ngayon ti sangalubungan nga ta, agkararag nga ta. Ay apo. Kakapsat, tulungan da kayo mat, agkararag kayo mat. Namang pagsyat ti COVID-19, kakasi namin nga, karkararag, di kayo namin magipag, nakaramdam ay kayo matan, at da kayo, very relax kayo maglauna yan. Amen. Yan da kami. Ipapapatibit at karkararag, maladayal kumanda ito, di tayo amuno kami ito, panagsardeng na dahil ti COVID-19. Nilayang ako, Diyos, iti makam mo. Yan dahil ti anak ti Diyos. Agkarkararag da nga si papapati na ito eh. Tapnon mapukaw kuma. Yan ganito agkarkararag. Sandan agdanag. Gapuno saan nga tumalab ti COVID-19. Kalagitang tao. Nagkarkararag. Malay dayaw tinapatay. Nga ganit ti Apo. Isumadak. Dahito ti proteksyon tayo. Dahito ti baksin tayo. Nga saan nga mo. Dahil duma itata. Ngayon kayat mingay pakamu kada kayo kakabsat nagdengdenged kinagbuy-buya itata nga tibaksin tayo itata iti agdama apanawen tayo iti daytoy COVID-19 pandemic tibaksin tayo itata ket panagkarkararag malaydayaw tinapateg nganagan iti Apo isumakunana ditoy don't worry ipangdadael pangpaksyat tayo ti worry problema, sakit, panagkararag, malaydayaw, tinapatay, ganagan iti Apo. Iso nga lagit anak iti Diyos. Dagit anak iti Diyos. Managkarkararag ta kuma. Managkarkararag tayo kuma. Kakapsat. Apay namin, gaputa, we are warriors. Malaydayaw ti Apo. Not loser. Amen. We are warriors, not loser. We are warrior. Amen. We are not loser. Hantay nga maaba. Apay nga hantay nga maaba. Kadwa tayo dayadat ijay langit. Kadwa tayo ni Apo tayo Jesus. Amen. Ganatay ijay cross. Inabak nan ti danag. Inabak nan ti COVID-19. Inabak nan dagdi saksakit. Dagdi problema. Malaydayaw tinapatid. Nganagan iti Apo. Kapsat. Nagbilag dagay Diyos tayo. Nga nagbilin ka na tayo, nagkararag tayo lain, agtalek tayo lain kankuana, malaydayaw tinapatid, nga nagan iti Apo kakapsat. Hallelujah! Praise God! Praise God! Isu nga, ti kararag kakapsat, kat may sarabang banglo ti kararwa tayo. Prayer is a perfume to our souls and fragrance that pleases God. Malaydayaw tinapatid, ganagan iti Apo, bangbanglo. Dahito'y panagkarkararag tayo, iti sangwanan ni Apo, Diyos kat, maparagsak tayo, iti Apo. Kakapsat, isuwa ko na dito'y, wear your prayer every day. Amen. Wear your prayer every day. And let it present you anytime, anywhere you go. Malaydayaw tinapatid, ganagan iti Apo. Isu nga, no, adda ko kami, detay ko aya, ipantay itarwangan nga no prayer, no entry. No prayer, no entry. Ano, detay, ita, mapantay jay, ita, paglakwan, ita takit, no will, no mass, no entry. Itiwet kapilya kumagat, no prayer, no entry. Nga kamuk nga, no may tayo dito'y, at kararag tayo. Malaydayaw tinapatay, ganagan iti Apo. Isu nga, ibagalain ni Apo, Diyos ka na tayo. Wear your prayer every day, and let it present you. Pasayaat ka na tayo. Urano ti papanan tayo. Ti kararag, kunak tinatay. Isu ti bangbanglo ti kararwa. Mangbanglo ti kararwa. Ti kararag isut mangbanglo ti kararwa ken nabanglo asaya musong
nga dumanon kay ni Apo Dios madaydayaw tinapatay nga nagan iti Apo. Aramaten ti panagkararag iti inaldaw daw ket agbalin ka ana sa diwa anabiyag madaydayaw tinapatay nga nagan ti Apo. Alam nga dito yung nasa diwa dito kapsat. Dito yung nasa diwa ket saan nga nalaes? Saan nga nalaes? Isugat dagiti Kristiyano nga daan iti panagkararag at iti kararag na nasa diwa dakan kanayon. Amen. Yang dagitay sinang Kristiyano nalaes da? Nalaes. Apay, di daw kami nagkararag. Yan masapul kapsat, nasusuruan tayo ti agkararag. Tapnon na sa diwa tayo kata, magaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. Masapul, ngagbalin tayo, ana sa diwa a Kristiyano. Masapul, ana sa diwa tayo, nga nasa masapul, ana sa diwa tayo, nga anak iti Apo. Gaputang aramaten tayo, ti panagkararag, iti inaldaw daw. Dahil iti mang pasadiwa kada tayo, dahil iti mang pabaro kada tayo. Iti uray sa dinuman, napapanan tayo, madaydayaw tinapatay, nga nagan iti Apo. Gaputa, adda kada tayo, ti prinsipe, ti kapya, madaydayaw ti Apo. Gaputa, adda kada tayo, the Prince of Peace. Kapsa, adda kada tayo, ti ayat iti Diyos. Madaydayaw tinapatay, nga nagan iti Apo. May kapat, learn to think right. Panunutin tayo, sursurwen tayo, tiag panunot, analinteng. Nasayaan. Kung na dito, kamodyanan na kausap ko, panunutin nyo laeng, dahil banbanag, naimbag, may kari, raimen, dahil kita tao, raimen, dahil tinapudlo, natakneng, nalinteg, nadalos, napintas ken, nadayaw. So ako na dito ay, wrong thinking is the real cause of worry and problem. Wrong thinking is the real cause of worry and problem. Iso nga, susurwen kayo ti nasayaat nga panpanunot, dahil ti nasayaat ka panpanunot, kakapsat, madaydayaw tinapatig, nanagan ti Apo. Taday ito'y tibagana, ti sao ni Apo Diyos. Tipakdaal, dito verse 8, does not stop telling us not to worry saan kapsat nga sardeng nga magibagbagan ya po Dios kada tayo saan nga sardeng nga magibagbagan kada tayo nga saan tayo magdandanag ibaganan o kasanot panang sukat tayo iti worry panagdandanag iti nasayat a panunot kapsat pasayaatan tayo iti panunot tayo naibilin a panunoten laeng dagiti banbanag amay kari ramen napudno natakneng, nalinteg, nadalos, ken napintas, ken nadayaw, innem nga en. Daytoy, ada ditoy. Sa innem nga en. Isu nga dagiti anak iti Dios, ket nataknek, napudno da, natakneng da, nalinteg da, nadalos da, napintas da, nadayaw da. Hala nga para babay da, hindi napintas. Nagwapo da. Praise the Lord. Isu nga, dahil ito'y tipan panunutin tayo. So akunak pa rin. Awan sa servit kinapintas, na awan ti panagbutin kini Apo Diyos. Awan sa servit kinagwapo ti tao, na awan panagbutin kini Apo Diyos. Ibaganan ni masirid masulumon, na ti babae, nga dan iti panagbutin kini Apo Diyos, isot may daydayaw. Magaydayaw tinapatig na nagan iti Apo. Ti babae, nga daan, ti kunan na ti imnas, manangal lilaw. Ngem ti babae nga buteng iti Apo maidaydayaw. Ti lalaki ti kinagwapo manganlilaw. Ngem ti lalaki anagwapo nga daan iti panagbuteng kini Apo Dios maidaydayaw. Madaydayaw tinapatig nga iti Apo. Kasi ti baga ni Solomon, iyay Proverbio chapter 31. Kakasat. Iso nga masapon nga panunutin tayo amin daytoy. Gaputa isot ibaga ni Apo Dios kada tayo. We need to be Christ-centered. Daytoy kada tayo kapsat. We need to be Christ-centered, not problem-centered. Ano na tayo lang hanga problema lang ta tinakasentro kalaging panunot tayo.
haan nga dandanag latta tinakasentro kada di man panunod tayo. Haan nga saksakit tinakasentro latta kada di man panunod tayo. Ti sentro kuma di panunod tayo. Niapo tayo ng Yesu Kristo. Gaputa iso gaputa iso tinangted kada tayo. Ti Espiritu Santo tapnon solbarin na daytoy. Nga pagkalandanagan tayo madaytayang tinapatid nga nagan iti Apo. Mao di amin. Learn to live right. Sorsorwen ti agbyag analinteg. Madaydayo ti Apo. Verse 9. Iti Pilipos chapter 4. Ibakat yu dagiti inadal ken inawat yu kanyak dahil tinayag yu sinaok kinakita yu ken inaramid ko ken agdanto kada kayo ti Dios amang ted iti talnayo madaydayo iti Apo. Ti verse 9 ibagana kada tayo no anya tinaadal naawat ngangeg ken nakita isukma tituladen tayo isukma iti aramidan tayo madaydayo iti Apo. Isu nga, kakabsat, iti na ito'y nagdaw. Masarakan kuma iti biyag mo. Masarakan kuma kadali, dagiti biyag tayo. Dagiti adu, kakabsat, nga aramidan ni Apo Diyos, kadagiti panagbiag tayo. Mataydayaw tinapatid, nga nagan ni Apo Diyos. Isu matuladan tayo. Kadagiti tao, nga mapapan, kadagiti simbaan, kapkapilya, mapan, mamintlo, ti makalawas, mapan, mamimpat, makalawas. Ngayon, no kita yung tibiyagda, dahil dyan mang mangegda, dyan may sorsorda, samet ngayon makitam ijebiyagda. Samet ngayon makitam ijebiyagda. Masapul, nga kunana dito verse 9, no anya di nakita tayo, no anya di naawat tayo, no anya di nangeg tayo, no anya di nabasa tayo, kadang isasaw ti Apo, isukumat ti makita, kadang ti aramid tayo, madaydayaw tinapatid, nga naganit ti Apo, kakabsat. Masarakan ko na ito'y kadang ti biyag tayo. No kayat mo agun-uden, kaniwan-wan ti biyag mo, ti masakbayan, agbalin ka kumaan nakakaskas daaw, ket agbalin met amapukaw, dagiti ut-ut, dagiti saksakit, rigat, iti biyag mo. Malaydayaw tinapatay, ganagan ti Apo. Ulitek kali. Noon udem, ngaywanwan, iti biyag mo, iti masakbayan. Agbalin ka, anakaskas daaw. Apay, agbalin ka, anakaskas daaw. Gaputa, inaramid mo, dahil kayat ni Apo Diyos, nga maaramid, iti dahil biyag mo. Gaputa tungtung palem, dahil bagbaga, iti Apo, iti biyag mo. Isung agbalin ka nga nakaskas daaw. Agbalin ka nga nakaskas daaw. Gaputa, napukawen, dagiti ut-ut. Napukawen, dagiti rigat. Kang runaan na aminen. Napukawen, dagiti basol. Nga mga adipenen ken ka. Napukawen, dagiti aramid. Iti linalasag. Nga panpanunot, ritna. Awanen, dagitoy. Gaputa, ipagpakat mon. Kat dahil sa uti Apo, iti biyag mo, madaydayaw tinapatid, nga naganit Apo. Isumay kita ito yung arabii, palubusam, nga ti Diyos, isut mangiturungkan ka, kat iti mabiit, masarakam tirago, iti biyag mo, kat ited, iti Diyos ken kadaytoy, madaydayaw tinapatid, nga naganit Apo. Ulitek kadi, palubusam at ti Diyos, ti mangiturungkan ka. Saan nga diya problema, saan nga diya danag, saan nga diya rigat. Ngam ni Apo Diyos, ti palubusam, amang iturungkan ka. Iti mabiit. Nagtiyempo, ken gundaway, minuto, masarakam, kirag-u, iti biyag mo, masarakam, iti ragsak, iti biyag. Gaputa ited ni Apo Diyos ka. Apay, gapu ngamin dati Diyos ket ay ayaten naka madaydayaw tinapateg nga naganit ti Apo. Isu nga ti daytoy nga rabii pagpatbiyan nga kapsa. Tulungan na tayo kumati Apo. Tapno iti kasta ket maiturong tayo nga nasayaat dagiti biag tayo. Dumngeg tayo kan kuana. Dumngeg tayo kan kuana. Ipangag tayo ti sauna.
Una tayo kumakin ni Apo Diyos, ilatang rabi Apo, agsao ka pa'y. Agsao ka pa'y kanya, kanya ti kayat mo, arami dyan itibiyag ko. Isong nagaduma, adaday siya, tiyempo nga problema tayo, agdanag tayo, kapsat, saludsod tayo kaniya Apo Diyos. Saludsod tayo kaniya Apo Diyos. Kahit kung nasa iyo, Apo, anya, dagito nga aramid itibiyag ko. Apay anya, dagito yung mapaspasamak itibiyag ko. Saludsod tayo kaniya Apo Diyos. Agreklamo tayo kaniya Apo Diyos. Apo, apay, agbasbasa akmet, agkarkararag akmet. Ititad kumet, dagiti pagrabingak iti iglesia. Ngayon di saludsod tayo kanibaga tayo kaniya Apo Diyos. Apo, anya kadiayat ipagayatan itibiyag mo. Dayan man kayat mo, iti aramid iti biyag ko. Kaya't si kaman, iti mangiturong kanya. Kaya't no dahitat ibaga tayo kaniya Apo Diyos. Kasto yung arod anak ko, i aramidem. When Apo aramidem, siltulog at kanita. At lahat na sisasagana. Paaramat at ka, idaydayo ka, kaya't itad kong tibiyag ko kansa. Dahil ako magkararag, kandawat tayo kaniya Apo Diyos. Madaydayo, tinapatay na nagay ito ako. Dalawa ating kaniyatak dahil kayo kanya. At kararag tayo mali. Amami nga nasantuan, iti daytoy nga rabii Apo Diyos. Nagsao ka kada kami. Lord, saan ko nga mo kasanot panakaawat dagito yung kakapsat, dagito nagdengeg kada kami, iti online na po. Yan Lord, iti dahito yung man garabi. Agsao ka man, kadi kadakwada itata. Papcheck o Diyos, nga kayat mo nga iturong, dagiti biyagda, itata garabi. Kaya't dagito yung kakapsat, nagdengdengeg kada kami, apoy-boya kada kami, Apo. Ti kararagbi itatang rabi, Lord, iturong mo kadida. Ititay yung pagayatam, amami nga nailang kita. Kat panangiturong mo kadi kadakwada Apo. Agtulnog da kumakit ka. Tapno ni tikasta, ti panagtulnog da kadikan kay tatang rabi, Apo. Anyaman kadida gijay nga pakanadagsenanda. Anyaman kadida gijay problema ida itata. Anyaman kanina nga sakit, nga marikrip nada, itata, mami nga nasantuan. Dawatek kadikan ka Apo Diyos, itata nga rabii. Yunat mo kadida, itaman nakabalin nga imam. Tapnon pagsyatan kadida, ita nga sakit. Nga dakalakwadang marikrip nada, mami nga nasantuan. Ikatem kadida, ita nga panagdandanag. Nga dakadakwada, itata nga rabii. Ikatem kadida, nga problema da itata. Ikatem kanina diya nga parikot day at tangrabi aming nasatuan. Ket paksyatan kanina ita Apo Dios. Gaputin nagan niya po mga Asus. Gaputin nagan niya po mga Asus. Madaydayaw ta napateg nga nagan mo Apo. Madaydayaw day ta napateg nga nagan mo. Lord, iti dahito yung rabi aming nasatuan. Inted mo kada kami Apo tibalegi. Inted mo kada kami tibalegi aming nasantuan. Manaydayaw dahil napatay nanagan mo. Gaputa ko nam kadang isaom Apo Diyos nga. Winner kami Apo Diyos. Saan kami nga loser Apo? Saan kami nga loser? No di ka di Apo. Warriors kami. Ang aming kanailangitan. Mamang pagsyat kadang di pagdandaragan ni. Mang pagsyat kadang di parikot mo eh. Parikot ni Apo Diyos. Mangpagsyat kalang isang sakit nga marikrip namin. Itinagan niya po ni Jesus. Itinagan niya po ni Jesus. Manaydayaw ta napateg, ganagan mo Apo. Manaydayaw tayo ta napateg, ganagan mo. Dawatag kadikan ka o Diyos. Agtignay ka, agministro ka kada kami. Agministro ka kadagdagdagdagdag kada kami at tangarabi Apo Diyos. Isalakan mo ida kadang di pakadandanagan da. Isalakan mo kadang di problema da. Amami nga nasantuan. Isaad mo ti ragsak kadang di puso da. Isaad mo kadang kwada dahil di biyag nga panagkarkararag. Amami nga nasantuan.
kat saan kumamapukaw daytoy nga biyag apalag karkararag ngayon mo lang kalang di puso mirik nabi yamami nga nasantuan tayo na daytoy apo kalang di paset di panagbiag mi di panagkarkararag apo Dios da kami to dagiti anak mo apo nga dami dito rin pandakabalin nga mang pagsiyat kadagiti amin apo Dios narabidan ni Satanas kaputan ni Satanas katulbod Amen. Amen. ni Satanas katulbod awan ti karbingab nga mga lilaw kada kaming anak iti Dios awan ti karbingab In Jesus' name. awan ti karbingab pumanaw ka kada kami Yes, in Jesus' name. pumanaw ka kada kami itindagan na po ni Jesus ulpod ka mga lilaw ka Yes, hallelujah. itindagan ni Jesus Praise God. itindagan ni Jesus Yes, itindagan ni Jesus hallelujah. handa kami katadayalan handa kami kapukawin awan lugar mo kalang di biyag mi awan lugar mo kalang di puso In mi Jesus' name. Yes. kaputan dan niya po mi Jesus kapag itorturayan ka na kami umanaw ka hallelujah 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 Jesus hallelujah ako kan na kami kaling panagananos Amen. asidegan ti ay mo ako may iliw kaming kada kayo Apo Jesus may iliw kami kada kayo uamang relangita may iliw kami Holy Spirit kaya presensya iwan na kada kami tatagarabiya oh hallelujah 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 Lord hallelujah hallelujah ay ayatin na ka ayatin na ka ako maragragsakan kami na po mabururay ka na kayo maragragsakan kami at pagpadaan ka na kayo ako patyan ni Lord maragragsakan kayo at naumayan kapnumay na kami nalain hallelujah Lord hallelujah thank you so much Lord nagyaman kami ta Espiritu nagyaman kami ti presensyayo dayawin na kayo katitantanok na kayo launa ya Diyos Amen. amay na po tinagan na Jesus na po nagawapin na dito Amen. Amen hallelujah praise the Lord praise the Lord Amen.